Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aw puiˉ bvuhꞈ puiˉ la tuˬ, awˬ hpfuhˇ teh puiˉ la tuˬ, caˉ htaꞈ caˉ maˍ k'ai puiˉ tuˬ leh haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ dawˇ law leh video chi htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve peuˬ k'o, te jawˬ ve htaꞈ gu taˍ tuˬ, liꞈ k'o, hkehˉ taˍ awˬ paˇ lo gu taˍ sheˍ. Laˇ huˍ liꞈ maˍ ve video chi htaꞈ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ k'ai piˇ sheˍ. Phone maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ caˉ htaꞈ caˉ maˍ k'ai piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh henˇ tuˬ 12 liꞈ mehˆ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai le. Henˇ tuˬ 12 awˬ hk'aw liꞈ mehˆ awˬ suhˉ lehˬ, naˆ awˬ mehˆ uiˍ ve, naˆ awˬ mehˆ i ve bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. U awˬ mehˆ uiˍ ve leh, u awˬ mehˆ i ve bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui awˬ ha htaꞈ nyi sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ ha g'a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma to nuˇ to shaˆ law le. Mawˬ jaw a laˇ. A poˍ htaꞈ g'aw maˍ laˇ mehˍ. Nuˇ paˍ chi ve uiˍ jaˇ le. Hk'aˆ sheh ve nuˇ leh hehˉ, nuˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve law, awˬ shawˍ teh taˍ cawˇ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui awˬ ha hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˬ ha law le. Nuˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nuˇ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Nuˇ paˍ chi ve uiˍ jaˇ le. Hk'aˆ sheh ve nuˇ leh hehˉ, nuˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve law, awˬ shawˍ teh taˍ cawˇ. Awˬ caˉ leh g'aw maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Nuˇ paˍ chi ve uiˍ jaˇ le. Nuˇ, nu, u, u, nu, nuˇ. Liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ paw daꞈ leh, nuˇ paˍ chi ve uiˍ jaˇ le k'oˆ ve tawˇ cawˆ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh bawehˇ awˬ hk'aw cawˬ ve liꞈ mehˆ htaꞈ g'aw maˍ laˇ mehˍ. Nuˇ, nu, u, u, nu, nuˇ, u, cu, cuˇ, u, yu, yuˇ, u, nu, nuˇ, a, na, naˇ, e, ne, neˇ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, g'aw taˆ g'aw yaꞈ g'aw jawˬ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui k'awꞈ g'aw jawˬ sheˍ mehˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, bawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ mehˆ htaꞈ juˇ maˍ laˇ mehˍ. A shu awˬ hk'aˇ a yehˉ g'aw hk'a nyi sheˍ mehˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, bawehˇ awˬ hk'oˆ vawˆ lehˬ te taˍ ve awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ lehˬ tuˬ yoˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Tawˇ hkaˆ paˍ liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ tuˬ 12 awˬ hk'aw tawˇ hkaˆ paˍ liꞈ mehˆ lehˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkaˆ paˍ liꞈ mehˆ lehˬ yawˇ teˇ mehˆ tiˉ k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ lawˬ. Awˬ nu ve liꞈ mehˆ htaꞈ pawˇ daꞈ htaˇ tcuhˉ kuiˬ biˇ lawˬ la ve yoˬ. A poˍ chi ve htaꞈ paˉ paˍ miˇ miˇ nyi ma hk'aw a yehˉ g'aw hk'a nyi sheˍ. Teˇ geh g'a nyi-a. Paˉ paˍ ve nuˇ shu ve nuˬ miˬ hk'aw loꞈ-e law ceˇ. Nuˬ cehˬ naˆ pehˍ tuˬ yoˬ. Paˉ paˍ nawˬ nuˇ maˇ shaw ve k'o, paˍ nehˉ ve nawˆ hk'ehˇ miˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ yoˬ mehˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, awˬ chawˇ paˇ leh nyi ma pfuhˇ ve pawˇ daꞈ leh teˇ geh g'a nyi sheˍ. Teˇ geh g'a nyi-a. Teˇ geh k'awꞈ g'aw nyi sheˍ mehˍ. Paˉ paˍ ve nuˇ shu ve nuˬ miˬ hk'aw loꞈ-e law ceˇ. Nuˬ cehˬ naˆ pehˍ tuˬ yoˬ. Paˉ paˍ nawˬ nuˇ maˇ shaw ve k'o, paˍ nehˉ ve nawˆ hk'ehˇ miˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ yoˬ mehˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, a poˍ chi ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ paˍ liꞈ mehˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ kaˬ g'a mawˬ le. Nyi hk'a nyi teˇ geh nyi sheˍ. Teˇ kaˬ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, te jawˬ tuˬ htaꞈ teˇ geh te k'ai le. Naˍ baꞈ teˇ, naˆ teˇ mehˆ le le htaꞈ vawˉ lehˬ hk'aiˉ sheˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui piˇ laˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo naˆ awˬ mehˆ uiˍ ve htaꞈ hk'aˬ nyiˇ mehˆ cawˬ le, vawˉ lehˬ hk'aiˉ sheˍ. Awˬ lawn pui te hk'a nyi sheˍ mehˍ. Kehˉ teˇ geh nyi sheˍ, hk'aˬ nyiˇ mehˆ g'a mawˬ le. Awˇ mehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ nyiˇ, shuˍ daꞈ ve tawˇ htaꞈ hkaˆ ce beˆ maˍ sheˍ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Nu, hkawˇ kaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nu, awˬ nu ve teˇ hpaˍ paˉ paˍ miˇ miˇ hui teˇ hk'a nyi sheˍ. Teˇ geh nyi sheˍ. Na, nawˬ, nawˬ, neh, neh, naˆ, naˆ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi sheˍ teˇ geh. Nu, na, nawˬ, neh, naˆ. G'a-oˬ laˇ, paˉ paˍ miˇ miˇ hui kaꞈ. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ shehˆ, awˬ hawˉ lo ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ jawˬ sheˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ meuˇ daꞈ daꞈ leh te leh bvuhꞈ jawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Piˇ taˍ laˇ ve liꞈ mehˆ naˆ lehˬ ve lehˬ, piˇ a laˇ ve liꞈ mehˆ nyiˇ ehˍ bvuhꞈ ve lehˬ, chi hk'e g'a k'awꞈ te bvuhꞈ ve hk'a shuˍ g'a te bvuhꞈ ve htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Naˆ awˬ mehˆ uiˍ ve, naˆ awˬ mehˆ i ve, u awˬ mehˆ uiˍ ve, u awˬ mehˆ i ve, nuˇ, liꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ k'awꞈ bvuhꞈ jawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ awˇ, teh hkawˇ naˆ htaꞈ ngaˇ hkawˇ chi hkawˇ geh paw leh tawˇ hkawˇ bvuhꞈ sheˍ. Naˆ, laꞈ sha hpawˇ lo uˉ le, paw a law k'o, nuˇ awˬ hkawˇ chi hk'e tawˆ e ve yoˬ le. Teˇ pawˆ tiˉ liꞈ mehˆ nyiˉ lehˬ te leh bvuhꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. G'a nyi a teˇ geh teˇ maˬ, awˬ lawˉ peu teˇ maˬ nuˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ nuˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ nuˆ, awˇ maˬ teˇ maˬ nu, nuˬ, niˆ, nehˆ, noˆ. Hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ htaꞈ awˬ hkawˇ hk'a hawehˬ te leh k'awꞈ g'aw jawˬ nyi sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, naˆ leh a leh paw a k'o, na, nawˬ, nehˉ, neˬ, neꞈ, nawˆ, nawꞈ, no, noˬ. Awˬ hkawˇ chi hk'e tawˆ e ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ g'aw jawˬ sheˍ mehˍ. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ hkawꞈ, awˬ hawˉ lo ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ jawˬ sheˍ. G'a bvuhꞈ jawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ a laˇ ve liꞈ mehˆ naˆ naˆ lehˬ ve lehˬ, piˇ a laˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ehˍ ve awˬ hk'e chi hk'e le hk'a shuˍ k'awꞈ bvuhꞈ ve tehꞈ teˇ pawˆ tiˉ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. G'aw hk'a nyi a, nuˇ ve, nuˆ ve, nuˇ shaˍ, nuˇ hk'awꞈ, nuˇ hk'ehˇ, muꞈ hk'u. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw hk'a nyi sheˍ. Nuˇ ve, nuˆ ve, nuˇ shaˍ, nuˇ hk'awꞈ, nuˇ hk'ehˇ, muꞈ hk'u. K'awꞈ caˉ leh g'aw nyi sheˍ. Uˉ nawꞈ nehˆ, uˉ tuˇ peuˬ, yuˬ li yaˇ li, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ, shu law maˇ shuˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui k'awꞈ g'aw jawˬ sheˍ mehˍ. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ suhˍ, piˇ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, tawˇ cawˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ kuiˬ lo bvuhꞈ keu sheˍ. Piˇ a laˇ ve liꞈ mehˆ, uˉ, nuˬ, Nuˇ, nawˆ, nuˉ, nawˬ, nuˆ. Paˉ paˍ miˇ miˇ-oˬ le, mehˆ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ kuiˬ lo g'a k'awꞈ bvuhꞈ keu piˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ tiˉ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Nuˇ teˇ moˍ nuˬ cehˬ naˆ pehˍ jaˇ law ceˇ. Uˉ meh shaˍ piˍ taˍ ve caˇ mehˍ jaˇ. Aˬ puˍ ve nuˇ paˍ awˬ shawˍ teh cawˇ. Miˬ nawˆ shiˍ caˇ ve caˇ mehˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ htaꞈ nuˇ hk'ehˇ a ciˉ shiˆ piˇ hk'aˆ. Hk'a sheh paˍ nawˬ meuˆ ve na sha jaˇ le. Mehˆ nuˆ te leh nuˇ cheˆ piˇ hk'aˆ. Cawˇ ve liꞈ mehˆ htaꞈ awˬ k'awˇ ji lo, awˬ jaˇ lo, awˬ hkuiˉ peuˬ lo liꞈ mehˆ nyiˉ lehˬ te leh bvuhꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ jawˬ tuˬ naˍ baꞈ hiˉ, awˬ ha ve awˬ meh leuˆ yuˬ leh awˬ ha ve laꞈ sha paˉ lo bvuhꞈ sheˍ. Nuˇ, nawˬ, muꞈ hk'u, naˍ paw, naˆ, uˉ meh, paˍ tehˉ nehˆ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ ha aˬ htoꞈ ma le. Teˇ geh nyi sheˍ. Uˉ meh hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ naˍ paw. Awˇ maˬ teˇ maˬ naˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kehˉ, paˉ paˍ miˇ miˇ hui kaꞈ cawˇ a laˇ. Teˇ jawˬ tuˬ naˍ baꞈ hiˉ awˬ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a keu cawˇ le. Muꞈ hk'u hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nuˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Paˍ tehˉ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ taˉ laˇ shaˍ mehˍ. Nuˇ paˍ chi ve uiˍ jaˇ le. Hk'aˆ sheh ve nuˇ leh hehˉ, nuˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve law, awˬ shawˍ teh taˍ cawˇ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui g'aw puiˉ-oˬ laˇ. K'awꞈ g'aw jawˬ sheˍ mehˍ. G'aw uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ henˇ tuˬ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a le.